Watwi phano chwng kunu bathangma kwrwi. Je mantwi khana bai chaitok laijak. Ha? Hingke? Ata tuma kok sanai sagadi. Phung kaham jotono. Hingkhe tini choturtho din kakha chwng peacefully rally, Delhi yatra. Chini Tiprasa ni bok, chini Tiprasa 16 lakh jati dophani bok. Chwng Shonibar mai start khaikha. Delhi o thanani prai 2500 kilometer wngo. Hingkhe chwng tini Ambassa, bo jaga khe Ambassa. Ambassa. Ambassa yo, Ambassa bazar sokphaikha. Chwng watwi kwcham phano, satung tong phano, chwng chini dophani bok, chwng movement khai tongo, chini choba cholenai, Delhi suhan tok. Hingkhe chini Pradhan Mantri, Swarashtra Mantri, chini 18 mas kakha, chini Tiprasa go 2024 o, 28 February ni, 2024 ni 28 February o, chini Maharaj ni bubagra twi dulma bai, chini David Murasing willingly bo chongmuk bai, chini 12 mas hoite 18 mas kakha, prai 2 bochor kanai kha. Je Tiprasa accord wng thangmo, 6 mas bising renani himo, abo tabuk phano manya kho chwng. Chini abo mankhe chini ADC area o 7756 borgo kilometer chini abo approval, development wngnai. Chini age, chwng age Tiprasa rok 70% wng thangmo, to chwng 30% wng thangkha. Hingkhe bebak no chini future generation bok, chini chwraini bok, chini busu busa, chini chwraini bok se chwng movement khaima tongo, bo dophani lorai khaima tongo. Tamo chwng jodi lorai khaiya khe, chini jati, chini 16 lakh Tiprasa ekdin no kwmai thanai. Abo hai ang chubao, chini 16 lakh Tipra dopha, chini Tiprasa rok chwngno norok suri di, ashirbad ridi, blessing khai di te chini kaham kom khe chwng Delhi sumang bok, norok no ashirbad bai no chwng Delhi sungnai, norok ashirbad riya khe chwng Delhi sumaya. Hingkhe bo sasung David Murasing, bron nang David Murasing, bo sasung sarthon bok kunu khaiya, kunu MDC MLA bok bo kunu khaimya, 16 lakh Tiprasa bok se lorai khiyo bong, movement khaio. Hingkhe chini bubagra bo, bini bo chesta khai to. Hingkhe chwng lama hingkhe je 16 lakh 2500 kilometer Mahatma Gandhi bo Bharat Swadhinata bo aino aino Mahatma Gandhi ni niti twiye bong 1300 kilometer hino Dandi Abhijan. Hingkhe aboni double se chwng 2500 kilometer, unbelievable. Bo kunu kathumjana hai kok ya. Bo ekdom emotional. Bo 2500 kilometer chwng tamo watwi satong tao watwi phai tongo, watwi kochom jang. Ang Facebook live rok kok sai tongo. Hingkhe chwng bo andolon norok chini social media nai tongnai rok, baire chini Bharat ni baire chini Tiprasa tongnai rok, ba chini Tripura rajyo ni baire jething jaga chwrai rok pore nai tongnai rok, bo norok bo blessing khai di, norok bo kisa misa joto kisa misa je maimo blessing khai chubalai di, abo bo khe chwng norok ni ashirbad bai khe se Delhi songnai. Hingkhe ang chwng chini Tiprasa bok next generation bok chwng bo che Tiprasa Accord, bo accord tabuk no fulfill khaya kho chini Swarashtra Montri, Pradhan Montri song. Hingkhe bo itimodhye iyano bubagra Swarashtra Montri ni doptor hoite bubagra no phone khaijak kha pho. Bong tini ba khnai thani Delhi thanai kau salainai. Abo dui tin bar age wngkha Delhi ringjago cha nungwi phai kiphil phaio. Kuno lab kwrwi. Chini joto sok mai ansa, chini Delhi o chini bo choba, chwng Delhi peace rally, peacefully rally, chini bo rally cholenai. Hingkhe abo hino jotono taplap ang belai belai kheno hambai rio, hambai jara social media nai tongnai rokno, hambai chini Tiprasa dopha ayuk lotho, hingkhe chini bubagra ayuk lotho, hambai jotono. Hingkhe actually chwng tabuk Ambassa sopaijak, Ambassa tabuk bridge cross khaikha. Hingkhe BUC digi thangwi tongo, nainai di nugwi mankha bwswk khe watwi. Haiphano chwng watwi ni watwi hingyangwi phailaijak, nainai di joto tongo pura. Hingkhe bwswk watwi nainai di bwswk khe watwi phai tong, camera bo pura ses. Haiphano nono phunukna bagwi try khaikha ang. Omo to kuno no political ya, haiphano je mantwi sir no chwng rang puisa bai chubai maya phano loge simi torwi mano hwnwi kha khai phaimani. Actually, norok nai tongnai rokno belai khe hambai. Ani mobile to pura ses. Je mantwi ang phunukna try khai tongo. Hingkhe sati sati khwlai lana kisa. Pura ani mobile pura ses. Watwi bai. Okay. Hingke tabuk to chwng sobaijak Ambasa BOC gana o, nugui mai sai mankha na. Onek careful khe ma tongo. Hingke nok chwngno chini bagwi prayer khaiman bagwi and chini channel bisingtwi nok nai tongma bagwi, chwngno support khaiman bagwi, chini bagwi joto kisu khaiman bagwi nono jotono hambai paiphlaiya ma rwo. Basically yango biskango je live phainai rokno chwng live phaikha hakchalni, haiphano borok onek chwngno lamsoka, welcome khaika. Hingke tobe borok chini bagwi channel nwngnani nailai phani borok rokno belai belai khe hambai. Hingke tabuk chwng biskango thangwi tongo. O, chini sir khe borok biskangni group o. Karon chwng kisa okolo wngkha, chwng okolo thuma bagwi. Hingke borok dakti dakti bachai thangkha. Hingke tabuk chwng biskang thanglai tongo. Nok je mantwi chwngno support khaidi, rang puisa bai chubai maya phano. O, chwngni chini bagwi prayer phano khaidi je mantwi. Obono noni kaisa chubamung. Belai khe lengkha phungni, kuno mai chajakya, twi nwngjakya. Only makhang simi sui brush simi khai phaimani se. Hingke tabuk thangwi tongo biskango. Naidi, omo Ambasa. Hello, hi, hi, jotono phung kaham. Onek watwi phai tongo tabuk. Sorry, ang kaisa kaisa comment ang reply rwna thangliya do. Nok chini bai prayer khaidi aswk nang nono sana muchungo, aswk koina muchungo. Hingke chwng jotono phaijak. I think chini loge prai 100, 150 rok ano above. Hingke biskang to teibo tongo kwbangma. Hingke chwng kisa okolo wngkha. Belai khe lengkha. Miya horo kaham khe ma thuka aro motamuti nailai habo. Onek chini bagwi onek borok tamsanai, helpful pura, nailai phan borok bono belai khe hambai. O borok soikha, this mean tabuk Ambasa, omo Ambasa no biskango BOC tongo, Ambasa BOC town hall bo biskango no malainai tabuk. Hingke nok jara ani video nai tongnai rokno belai belai khe hambai. Je mantwi ano support khai tongma bagwi. Thangri thangri network rok phano maya wngano. Hingke okolo teibo tongo. Hingke tai group kaisa he okolog tongo. Bwrwi borok khe. Okolog. Bwrwi rokbo tongo. Oro bwrwichwk sikla hinwi kebo kwrwi. Joto support khainai phaijak. Jotono hambai. Hingke chwngno lamsoknai, chwngno welcome khainai rokno bo jotono hambai paiphlaiya. Kebe kebe khe wansugwi tongkha na. Oro tangwi nwng bai khe video khaidi khaidi oro tangwi nwng loge rikha hinwi. Actually, omo kuno political ya, non political. Just chini Tiprasa hamkraini bagwi se omo khaina thangwi tongo. O, na flag nugwi sai mankha na. Obo chini Indian flag. Ha? Sabni? Sabni? O, tabuk chwng Ambasa. Obo Ambasa town hall naidi. Nugwi mankha na? Sabni? Sati sabni dara, ninda? Oh, lari bai. Da, da. Hambai bai, hambai. Oh, da, da, hambai, da, da, kokre. Hambai pai. Hingke aro bai kaisa malaikha, bono belai khe hambai. Hingke tabuk yang biskang thangwi tongo. Chwng Delhi no thangwi tongo. Ta wai phano Tripura par wngya kho chwng. Yango himlaijak borok bo naidi. Watwi ni watwi yang bai. Hingke ani camera to pura watwi, hai phano kon kok kwrwi. Nangno je mantwi phunukna bagwi ang try khai tongo. Tini mono sopainai de. Tini mono sopainai hinle de chini plan, target mono sopainani bagwi. Aiphang chwng tabuk se Ambasa sopai drop. Ambasa cross khaikha, tabuk oro BOC sopaikha, BOC biskango. Hinkhe sir song to swkango soikha bro, I think Johornagar kasa kasi rok sogwi khena. Ani mobile pura sichukha. Kaisa manwi mankha hinkhe mobile thuklubnani. Haiphano kok kwrwi. Try khaina. Borok bo swkhe bangkha. Miya teibo ma rwngsukha chwng pura khachi khachi khe thanglai sio. Ang se jotoni last tabuk le. Chwng tabuk Ambasa, obo BOC. Ambasa BOC. Jotono phung kaham tei waisa. Ang kok se sai maliya lengkha. Tripod tiyan bai mobile mal khe lorikha. Sika sika tong. Chwng kuno mai chaya twi nungya kho tabuk phano. Mai ekdom morning ni simi nokhorlai mani se. Hello. Dolai. Ambasa. O, chwng tabuk sopaikha Ambasa par wngkha. Belai khe lengkha. Only ang live simi khainai do. Jotono phunukna bagwi ang vlog rok to daglak. Live simi nukmanai. Ang khe direct live. Je matwi nono phunukna ang chaitolainai. Nogo thangwi phano support belai hambai, kaham khe thanglai thung, hambai jotono, hambai hambai jotono no. Watwi manjagwi nan chehra rok nai nai de bahai wngkha. Kamchwlwi rok pura sipai kha pura, pura sijak se omo. Khwnai rok bo nai tam kha. To phano logi rwsinai hinwi nokhorkha, logi no rwsinai. And jara somikya hambai jotono no je mantwi chini bai prayer khaima bagwi. Uff, yatwi saka. Naidi juta rok bai khe himlai paikha di, chum kwrwi sukha jotoni no. Mobile to tei cham sachinai. Sikha sikha siya khe siya. Obono se naina thangliya. Uff. Hayang. Tabuk Ambasa cross khaijak. Khariya, khariya. Yatwi saka. Tangwi simi phan swmai ma chaya. Yang side de gari. Okay, jotono hambai, chini bai prayer khaima bagwi. Onai khe lengkha. Chwng biskango sir bai malaina bagwi teisa doi tongo, borok daktwi nokhorkha, borokni team alada thu, chini team alada thumani bagwi. Tangwi hinkhe jaga sak ya kaisa jaga o. Hinkhe bini tei kaisa miya, o belai khe thwi barikha, hinkhe thwi rok phaikha. Oboni bagwi doctor bai kisa treatment khaijakha chini sir David ni. Twi rok se bahai wng paijak nai nai de. Pura twi tor sujak. A rok se rom manai. Batbari phir sao Ambasa cross khaikha. Chwng Ambasa cross khaimani balokha. 10-15 minute wngkha Ambasa cross khaimani. Omo Ambasa area. Omo pura sokpaijak. Jotono hambai. Jara naitonai takhuk bukhukrokno. Nokbar swk watwi jorago chwngno logi rwi tongo. Social media ni bisingtwi phano. Aboni bagwi belai khe hambai, bwkha baino hambai ma rwo norokno. Hinkhe nok chini dara masano to sinima khna, bo joto jagano nukjago. Dara tamo kok kwchanai, chini naitonai audience rokno. Aswk watwi bisingno himwi tongkha. Chwng borok no kosto khe 11 din. Tripura mana hwnwi kintu maya. Borok thana khe baro bo maya. Tabuk khe ja jaga thangwi direct khuwi. Mana da maya da. Chwng khasinai chwng tabuk chwng nahagwi tongo. Yakung lam. Jotono khulumma khe chwngno khaja khaidi bwtang ma chwngno khulumdi. Hambai. Hinkhe norok khwnaima khna dara kok kwcharmani. O, bobo kaisa aswk boyes thangjatwi. O, jekunu, o, chini Tiprasani bagwi jekunu phaikha hinkhe bo de sanai ba next generation bini bwsa, bini bwswi, bini sokthai eba khe joto Tiprasano thansa khe chwng, o, yapri sena bagwino bo o chwngno logi ri phaio. Hinkhe chwngbo chini David sir no logi rina phaijak. Rang puisa bai chubai maya phano. Phan bai phano chubai maya phano, to phano logi phano rinai. Makhang si phano phunui tong sinai ta. Abono ta. Ambasa no tabuk, Ambasa cross khaika. Ambasa cross khaika. Uff. Belai khe lengkha. Mobile to pura ani pura tam hinai twi sijak. Tophano choli thung. Je mantwi. O tamo nini yakni? O kormo tamo? Ano rwla. Ano rwla. Mobile saka haikhe tonwi nai. Nwng nari kok kwrwi. Haikhe hinkhe. Haikhe tonwi nai haikhe. O mobile safety mankha. O saka haiphano mobile watwi sijajra. Tophano nokno. Ba. Belai khe leng lai kha chwng. Hai phano chwng lai mani leng, leng ya hinya. Pogwi thango. Dol baksa, kha baksa khe. 70 bosor chwng leng ni chwng bura saka chwng. Tei leng ya. Chini yakung himang himang yakung chini khonta wngkha. Tei chini yakung maliya. Dukhu manbo yakung chobo lama pas ya tongsak chwng jaga khuinai. Jodi lama tongkhano chwng thangma yangnai, lama tongsak chwng jagano khuinai. Mana da maya da chwng swng khainai. Aphuru chini khobor khanai norok jotono jagani mwtai no twi mano norok khuri gana di. Awa kam bisi chini to. Chwng thung chini hino kamani. Acha nungwi tabuk khoro. Khoro ba acha tonglai ba sinai. Khoro ba pha ba pha ba pha. Tei khoro ba sinai, tei khoro khatanai. Tei norok no budri horo 5 bosor por por. Bodo kisa hamno. Bodo hamno. Bo ma, bo ma khala ani nok banano. Bo ma khala ani bagan banano chwng asamani. Oh, right. Asama nangya. Neta rok tao. Chwng chwng masar chwng chwng khaimaya chwng abo chwng thansa kai chini sarni kok bai chwng thang tongo buko o Delhi o chini Tripura thana bagwi rajani je samani kok chwng maniwi hambai. Okay, dada naidi. O bo naidi. Onek bwkhani dukho sawi kapkha. Nok to nugwi sai mankha na, tei bono explain khaina thangliya. Dangno buji nokno nasidi, bo tamo sana naikha, bo tamo sai tongkha. Aw, belai khe nangma kok saka dara no, belai khe hambai. Chwng to tabukni simi sinilaimaya haima tongo. Chwng pura 2011 o je lama bubagra o, sorry, nakardi, lama o je IPFT ni amolo lama kasuk lai phuru bo chwng takhunwi malai laijak. Aphuru thuya kaya khaye dara chwngno gan rok khna rwui, gan rok rwcha rwui chwngno haino phung rok airi rwkha chwngno. Onek balokha bo. Oboni pore, o thangnai bubagra lama kasuk phuru bo chwng malai laikha. Aphuru belai khe tongthok laijak. Thwinani hana chwng kuno tai kiriliya. Tok phano chwng thangmani reason hinkhe yathwi chokha koso phano twlangwi Delhi sogwi sinai hinwi chwng uansuk lai nokholaijak. Obono chini, o, kaisa movement. Jephuru langma chogwi kutur maya hinkhe aphuru no chwng tai normal ya hin uansuk sidi langma tongsak chwngbo Delhi no sogwi nai hin uansuk lai di. Ang haksa, borok borok idol kasa ka, Borok bora chini oro phaikha tamo kasumani, Tipraland mani kasumani aro Tipraland kwrwi. Kwrwi. Tipraland bora tong Delhi tongo. Chini Maharaj sao, oro sani kunu maya. Norok Delhi thang sani di, ni hima bai. Ta chwng, tama khe chini rang kwrwi. Chini gari bhara kwrwi. Chwng borok, wa tabik chawi. Kola mukhutwi kholwi, chwng borok Delhi thang manai. Chwng thang maya. Sana hima sai maya, chwng thang maya rang kwrwi. Tini khai, chini David Murasing sir ni, bo je tongmani, yakung bai se chwng thangwi himwi sansinai, sama bai, ang bo kaisa, hani bwsa wngwi, dophano thwinai, ani bo rang kwrwi phano yakungma tongmano hwnna ang tini himbai him tongo, ang bwsa lai kha chwng, bwkha bwkha, bwkha bwkha, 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 11 din, bwkha, kaya khai. Tabuk haino asar masa, watwi sek sek bai mani somoi. Chwng tholaio, polythene tola tholai jao. Ani dolok, tabo. Borok sao, Tipraland rwnai. Borok ri maya. Chwngno borok thwngkha. Abo ta chwng Tipraland samai chwng jekha pa chwng, yako pa chwng tho. Chini je lama tong sak chwng Delhi thanai. Maharaj ni kok bai, hambai. Hambai. Chwng IPFT ni phuru bo chwng lama kasu laiye thuya chaya 11 day tongwi nogo kiphilwi bo borok bai hinjaka. Nok pocket o ha rok dei dai rohorjaka, ha dei makha rok hinjaka. Hai phano chwng obotwi rokno khwna phano khwnaya hai khe to phano chwng o kamno khailai tongo tobswk jora chini David sir ni twi dolma bai. Lengkha belai khe. O kebo kebo swngkha bo jora soikha hinwi chwng sokpaikha. Ambasa par wngwi, o Ambasa par wngwi kaisa biskango camp kaisa tongo, camp kaisa gana gani o. Onek khe lengkha. Takhuk tei bukhuk, ang bono sana naio. Ekdin sada chwng 35 bosor tongmani chini o kok sason khaiwi, abono chwng chini jut ba khe chwng swbaiwi Tipraland manwi chwng asamani asama nangya. Abo chwng abono chwng kaisa chwng tisawi chwng nahana bai chwng thang tongo borok buka Delhi o yakung lam. Bisingni watwi rwgwi kisimang, norbo chwngno phan ridi, Isorno suri di, gana mani matano suri di, chwngno di, khombo chap khe nungwi, kuchukula chasa chawi, tamo se him tongo, himno chap di, mani, chini phan toksak, amani abo himnani, norbo chwngno phan ridi, takhuk bukhurok. Khwna khwna dara bwswk jora tei kok kwchakha aswk watwi bising bising himani bising tei nono kok kwcharo. Hinkhe chwng to tei hibi himung kok bo sao belai khe level langkha. Hai phano chwng nono phunugwi tongo wansugwi naidi bwswk jora tei tamo khai tongkha. Hinkhe nokbo nogo achuktwi achuktwi chini bagwi prayer khaio hinwi kha khaio, chini bagwi suri laio hinwi kha khaio. Obono tabuk swk jora je chini live nai tongnai rokno, chini social media kwrwng tongnai rokno jotono bwkha baino hambai ma rwgo. Hinkhe biskango chini sarakon tongo, nang nugwi mannai, soya karwi nai tong hwnkhe nugwi mannai. Lak, ang bo bai malai swk jora live try khai tongo. Hinkhe chwng ukolog tongmani reason hinkhe chwng tei kaisa jaga thuka, hinkhe borok khe doctor treatment khaina bagwi tei kaisa jaga phaijak, hinkhe treatment khaina jaga no bo lam rwkha, hinkhe chwng swlamnani kisa late wngkha. Kunu ya, chwng tophan thangwi malainai. Hambai joto nono nai tongnai lukurokno. Ha? Aw. Pa lengkha. Mathaya. Tolai tong. Watwi to tai sep rwliya chini. Chwngno tai yakar liya watwi rok. Watwi de chenno chwng chenno aro kunu thik kwrwi. Kha khaio chwng, chwngno jijinai. Tang hinkhe chwng o kamno chwng mwthangnai hinkhe wansuk wansukya kho. Jotono ano support khainai rokno belai belai khe hambai. O kologo teibo borok tongo. Borok kisa late wngkha, lengjak sukha. Chwng khe kisa phan tongo, juice gwnang bla. Obbas tongo chini khe. Hingkhe chwng first sokphaikha. Teibo first tongo chwng middle no tabuk. Je mantwi nono phunukna sajak tongo. Onek khe lengkha. Onek khe lengkha, mane onek lengkha. Chwng bo swkhe dokha hinda. Para ayang ni bai 26 bai sobai khe haida chwng. Ma. Oi, chini gan sanai tim biyang thaga. Gan sanai tim biyang thaga. Okolok da. He, rwngliya. He? Hingke tabuk, tabuk dara sono rwcharwi khwnarwnai, kisa lama himnani bai kisa entertainment. Gan norok buji khana bai takhuk bukhurok, han gan rwcharnai, thansa ni gan rwcharnai, thansa wngya khe hano marwya, thansa wngya. Thansa wngya khe hano marwya. Thansa chwng wngna nangnai. Bolongni dumali duma bai duksa, yaphang mura ma thangliya. Yaphang mura ma thangliya. Thansa wngya khe hano marwya. Thansa chwng wngna nangnai. Sabas! Hingke khwnai makhana dara. Lengjak twi phano jatini bai gan khwnarwi tongkha bo. Belai khe hambai dara no. Swkhe chwng kaina kok salai salai khe himlai himlai phaimani. Adha ghonta bophuru kaithaka saisi maliya. Ni tongthokha. And belai khe phan bo mano. Sok khai tongma bagwi. Okay, hambai, SK Para chwng naising tongo, hambai jotono no. Phaikhe malainai, chwng SK Para phai tongo. Okay, naisingma bagwi, lamsokma bagwi belai hambai jotono no. Chwng je mantwi try khai tongo nono phunukna bagwi. Bo flag bo kaisa kochukma twijak, kotorma flag tangwi simi twimani abo bini abo. Naidi. Onai kotor. Mukhun chok kholwi, mukhun thiring chamang, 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 chwng 70 bosor kakha bwla. Agi tobwi sabai, mandasa ha sewai mai ta. Aw. Puchang, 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 chong rwkhe bo chini song hima ta chwng thang tongo. Chini hano rokha khaina bagwi. Jotono chini sak soman rok, norok bo nokhor di, matto. Khasiya, khasiya lai hinayo. Tabuk chwng khasika, hadi. Chwng ara borok bwla sani kunu maya. Agartala sani chwng kunu maya. Chini Teliamura sani chwng kunu maya. Chwng dara, bara tong chini manthai. Chwng tabuk jaga sika. Chwngno chini Maharaj jaga phuru rikha. Noni manthai aro se tongo, Delhi se tongo. Oro Agartala kwrwi, Teliamura o kwrwi, Ambassa o kwrwi, Khowai o kwrwi, Ompi o kwrwi, Ompi o kunu kwrwi. Oro saboni tong, khangra rok simi tongo. Chini khe boro tong, Delhi o. Delhi chwng tike thanai, sachwng thangmaya. Jara thango, abo chwng khnaya. Hano sa saya, abo chwng saimaya. Chwng tini chwng baithang khnanai. Mana da maya da, chwng Modi no chwng thang khulumwi sanai nai. Yakungo khulumbwi. Chwng chini mathani sanai. Chwng tini abono chwng thang nango, takhuk bukhuk norok, nai tongma di chaya khai, hambai. Ho, chini kopal ba aswk de jwngjal kwlaijak langkha. Tabuk se jora chwng aswk hwnkhe chini thinang bahai wngnai, tamo wngnai. Lukurok je tongnai phano khasi bai sire. Ba watwi tang thaya se kisa phano. Mai. Borok moron simi no. Ophur teibo mara to. Kebe kebe khe chwngno siya na, mwnwi nai tongo. Kebe kebe khe sina. Obono chwng naina thangya. Chini kam. Ang bini khai bini ai. Tang khai bachak jao. Tang khai bachak jaya. Hapana. Khwnawi ang tongmaya. Khwna khwna chobao. Nogo tongla tahaini. Khwna manai soni manai himang mang. Bani jamang maya maya khaimang. Se thwngjakha. Tongmani ya bwkha. Chini sir Devi Murasing chwngno logi saka phadi. Chwng ar thangwi chwng sala sinai. Sama bai ang ma phaijakha takhuk bukhuk rok hambai. Khwnai mankha na chini dada kabui phano ma saka bwkha tongma ba ayangni muitu mankha hinkhe mokolni muktwi yorwi phaio bini. Aswk phano himjao watwi ni watwi hinya satung no satung hinya oi. Norok nugwi mankha lama nugwi watwi phaimani nugwi buini bwsa khe satwi humui se bodol khe bag khai beraijak chini bwsa khe kaisa flag twijak twijak beraijak saboni nok mala chini nok se omo bo. Chini nokno se chwng sana nangkha hinkhe tai tamo tongkha duniya o. Ama, ama babu tangklangmani nogo chwng ma tongya. Teibo se chini ama babu no chwng teibo se sana nango hinkhe. Chini thinang, chini future ni chwrai rok tamo wngna.